Kwrwng kwrwng thaiono tini sanja jorao mombati tei dukati soklainai. Chini khachuksa bubagra sak sori hamya wngwi tongmani hamchitwng hwnwi nai janija mani mani borokni mwtaino borok suri laikha. Tei kwbangma jagano omo hai khe surijago, obo hai khwlaino tini Jompuijola ni Kendroisora Morgang para o bo haino oroni chwrai okra borok mombati soklainai suri laikha. Tei okrajwk chini nana, nana nwng tini tamni bagwi oro mombati twinai surikha sai khwnarwgadi tamni bagwi? Chini bugrano hani kaham khainani, bo kwplai khainani sadmatu. Chwng bini bagwi, chini bini bagwi ang suri tongo. Kaham kaham bini dehani sori hamya rok kaham khe toni chini dophani bagwi. Kaham di. Nwng boro tini nugwi omo hai khe saimankha, wngtwi khe mombati phnangdi hinwi nai? Ang agi bo suri tongwi saimano, chini o raja, chwng o kaham khe bo pass wngthung hwnwi ang agi bo sajak, hwnkhe tabuk imango bo bui sajak baio, hwnkhe aboni bagwi ale borok bwrwichwk ba nwng sadi, oroni bwrwichwk ba hwnwi hinjagwi ang ma sao. Nini bwkhao bwswk poito tong bo kwplai wngmani hinwi nai? Tongo, bo kwplai wngnai, bo pass wngnai ta bo. Abono ang sata. Emne nana nini o parani bumung khe tamo wngkha? Morgang. Morgang? Hambai jako? Pass wngkha. Pass wngkha. Norok tamni bagwi tini mombati soklaikha, tamni bagwi sai khwnarwdi kisa. Modi, taklai 2023 o vote rwi paikha chini Maharaj no hamjagwi. Boni bagwi, boni pore bo vote rwkha, pass jak no fail rok no abo chwng jotono kebo saimanya. Boni bagwi no bui kaisa kaisa bisas ni bisingtwi no imango sajakmani mumurok phwnangwi wngkha hwnkhe chini Maharaj kuchugo kanai tei bini sori sak hamya wngma rok bo hamano hwnwi bui khobor rogo sokpaio. Omo hai rokno nugwi bisas khe chwngbo sogwi nailai hwnwi tini oro kuthum laimani ta. Chwng chini bubagrani sorini bagwi tei election no bubagra je bataimani, bataimani no kwplai khainani bagwi chwng tini oro suri laimani bisingtwi mombati soklaio. Bubagra! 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 Hambai.